بسم الله الرحمن الرحيم. Къуръан цӀалулев чиясе «АгӀузу биллагьи» бахъизе суннатлъиялъул хӀикмат. قال تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абуна: بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. Суратун НахӀл, 88-абилелдаса 100-абилеб щвезегӀан аятал. Гьал рехсарал аятазул магӀна: ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, дуцайила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръан цӀализе байбихьулелъул Аллагьасде, ай жинде гьарейила, дица жиб рахӀматалдаса бачахъараб малгӀун иблис, ай шайтӀаналдаса цӀуни гьарейила. ХӀакъикъияб лъеялъ диде иманги лъурал, гьединго диде мугъчӀвай таваккалги бугел рацӀцӀадал муъминзабазда, вализабазда тӀад кверщел гьабизе, ай гьел къосине гьаризе, гьелда кӀвезе гьечӀо абулеб буго Аллагьас. ШайтӀаналда кӀвезе гьечӀила гьеб. Гьелъ жидеда кверщел гьабулел, гьелъ къосине гьарулел гӀадамалин абунани, гьел ккола гьеб шайтӀаналъул ахӀиялъе жаваб гьабурал, гьелда нахъги рилълъарал гӀадамал, гьединго жидеца Аллагьасдехун ширк гьабулел гӀадамалги. Гьаб рехсараб аяталъулъ Аллагьас хитӀаб аварагасде гьабуниги, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакъикъаталда умматалде гьабураб ккола гьеб. Жив магӀсумияв, шайтӀаналдаса цӀунаравлъун вукӀаго, гьелдаса цӀуни жинде гьареян Аллагьас аварагасдецин абураб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъ кигӀан хӀажаталлъун ккела гьеб шайтӀаналдаса цӀуни Аллагьасде гьаризе. Гьелде уммат кантӀизе ва гьелда тӀачӀиги умматалъ гьабизе гӀоло гьабураблъун ккола аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб хитӀаб. Къуръан цӀализе байбихьулев чияс шайтӀаналдаса цӀуни гьарулелъул, гьесда ракӀалде щола гьеб малгӀуналъул ккараб къиса, гьеб малаикзабазда гъорлъ букӀараб куц, цинги Адам аварагасе, гӀалайгьиссалам, сужда гьабизе чӀухӀиялдалъун, гьеб Аллагьас рахӀматалдасаги бачахъун, шайтӀан иблислъун свери. Гьаб киналдаголъун гьев чияс «АгӀузу биллагьи» бахъиялъулъ кӀвар гьабичӀого рес букӀунаро. Гьелдалъун гьес хӀузурги кквела, батӀи-батӀиял хивалал пикраби рекӀелъа рахъиялъе сабаблъунги букӀина, цинги Къуръаналъул щибаб аяталъулъ ругел ишараби, магӀнаби, гьезул хӀакъаикъал, хӀакъикъаталха, гьел ричӀчӀиялъе гьесул истигӀазаталда рекъон, ай, «АгӀузу биллагь», Аллагьасдалъун цӀуни гьариялда рекъон, иншааллагь, фагьмуги кьела. Аллагьас кьеги Къуръан цӀалулеб кинабго бусурбабазе гьеб Къуръаналъул хӀакъикъияб бичӀчӀи. Амин. Амма васвасаз, батӀи-батӀиял мурадаз, пикраби, хивалаз пурччараб ракӀгун, кӀалалъ Къуръан цӀалиялдалъун абуни, гьеб хӀалалъ магӀна бичӀчӀи букӀунев гьечӀо. Гьеб хӀакъабги буго. МалгӀун иблисалъ Аллагьасде абун буго цо нухалъ: «Я БетӀергьан, дуца абун буго Къуръаналда жаниб, хӀакъикъиял дир лагъзадерида тӀад кверщел гьабизени дуда кӀвезе гьечӀо абун. Гьел щал кколел?» Аллагьас бицунеб буго: «Гьел ккола жидер гьурмада бугеб нурги дир гӀаршалъул бугел, ай гӀаршалдасан бугел, Ибрагьим ва МухӀаммад, гӀалайгьимассалату вассалам, гьал кӀиявго рижарал хӀарщалдасан рижинги жидер бугел гӀадамалин», – абун. Гьанжеги иблисалъ гьикъулеб буго, кинал чагӀиха гьел кколел абун. Ай, кинаб хасият, тӀабигӀаталъул гьел кколелин абун. Аллагьас абулеб буго, гьел кколила жидедасан ккарал мунагьазда ракӀ бухӀун пашманлъиялда рукӀунел ва ахир рухӀ босиялда аскӀор жал мекъсаккиялдаса хӀинкъиги жидер бугел гӀадамал. Гьезул гьурмазда бугеб нурги дир гӀаршалдаса букӀунила. Гьобол-гьудуласе, вакъарав мискинасе, жидеца гьезие квенги кьолел, жал лагъзадеридаги гурхӀулел. Гьазул рижинги рехсарав кӀиявго аварагасул хӀарщалдасан букӀунила. Кинаб бугониги дир хӀукмуялдаги разияв, дун разилъи тӀалаб гьабиялдаги жив вугев, гьев чиясул ракӀги дир хазина кколила, абулеб буго Аллагьас. Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, нилъ гьареги жиндир хӀукмуялдаги разиял, жив разилъиги даимго тӀалаб гьабулезасан. Амин. Муъминчияс жиндие нагӀана кьедал, иблисалъ, шайтӀаналъ абулила: «ЛагӀанта лагӀинан». Аллагьасго нагӀана кьураб жоялъе кьунинха дуца нагӀана. Ай, дуца кьечӀониги, дие нагӀана кьурабго бугоян абураб магӀнаялда кӀалъалила гьеб. Гьелъ гьеб санго гьавуларила. Амма муъминчияс «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» бахъараб мехалъин абуни, гьелъ абулила: «Дуца дир мугъ беккизе гьабуна», – абун. Цоги абун буго, щибаб къойил 10 нухалда кколеб къагӀидаялда «АгӀузу биллагьи» бахъанани букӀине кколеб хӀалалъ, бахъарав чиясаса шайтӀан нахъе хъамизе Аллагьас хасав малаик вакил гьавулиланги. Сураталъул авалалдасан цӀалулеб бугони, ялъуни гьоркьосан аят цӀалулеб бугони, «АгӀузу биллагьи» кинавниги чиясда тӀадаб бугилан абулеб буго. Суннатаб бугин абунги абулеб буго. Суннат тарав чиги нижедасан гьечӀоян Расулас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун бугелъул, тӀадаб батичӀониги, бахъичӀого тей нилъеда рекъараб гьечӀо. Гьаб рехсараб дугӀа какилъе лъугьиндал аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀалун буго. Кинаб дугӀа гъоб? «Аллагьу акбар кабира, валхӀамдулиллагьи касира, ва субхӀаналлагьи букратан ва асила. АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, мин нафхигьи ва нафсигьи ва гьамзигьи». Гьале гьаб дугӀаха. Какилъе лъугьиндал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀалун буго. Гьединго Абу ХӀанифа имамас ва ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьума, какил авалалда «АгӀузу биллагьи» бахъун буго. Хадусеб как, ай киналго ракагӀатал данде рачун, гьез гьеб цохӀо къирааталъун рикӀкӀун буго. Ай какилъе лъугьиндал бахъаралда гӀей гьабун буго. Цинги имам ШафигӀиясул цоги рагӀи буго, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» щибаб ракагӀаталъул авалалда бахъизе суннатаб бугин абурабги. Амма тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамал цебе «АгӀузу биллагьи» бахъани гӀун бугин абунила гьез. Хадусеб как, ай киналго ракагӀатал данде рачун, гьез гьеб цохӀо къирааталъун, цохӀо цӀалилъун рикӀкӀун буго, ай какилъе лъугьиндал бахъаралда гӀей гьабун буго. Аллагьас тавфикъ кьеги бусурбабазе, сундулъго шайтӀаналдаса цӀуни, досасан гьарулеллъун рукӀине, гьариялъул натижа, ай хӀасил, хӀасуллъулеб куцалъ. Нилъер къуваталъ нахъ чӀван чӀезабизе кӀолареб загьираб тушман буго шайтӀан абун цӀар бугеб. Адамие сужда тун лагӀинлъун жиб гьабидал, гьесул зуррияталъе заралалъе хӀалтӀулеб. ХӀасадалъул цӀакълъиялъ къосинавун гурони, бусурманчи теларин тӀаде жинца босараб. ЖужахӀалъул агьлулъун Аллагьас жиб гьабидал, жинда хадуб гӀаламго цӀазейилан лъугьараб. Гьелъул заралалдаса цӀунизе бокьаразе цӀоб гӀатӀидав Аллагьас гьале гури манлъулеб. Нилъедасан жиндие щибго жо хӀажат гьечӀев, хӀелму тӀокӀав БетӀергьан гурхӀулев куц бихьулищ? ШартӀал тӀуразе гьарун ракӀ хӀузуралде бачун, бисмиллагьалда цебе бахъе «АгӀузу биллагь». Амру гьабун бугелъул суннатаб букӀаниги, суннат тӀубайзабизе тӀадчӀей гьабе, ихванал. Аллагьасул рахъалъан рахӀмат цӀобалде хьулгун, рачӀа, диналъул агьлу, ихлас камил гьабизин. Гьабулеб гӀибадат-гӀамал бацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло гьабизин. «АгӀузу биллагь» бахъун БетӀергьанасе хӀелун, иблис ричӀчӀад гьабеян гьариялда рукӀинин. АлхӀамдулиллагьи раббил.